Komité 12 de Novembro husu Parlamentu halo revizaun ba Lei Kombatente Libertasaun Nasionál. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente interinu Komité 12 de Novembro, Filipe Rodrigues Pereira, iha ámbitu komemorasaun Loron Nasionál Juventude, 12 de Novembro, iha Semitériu Santa Cruz. Iha diskursu, Prezidente ne'e husu ba Parlamentu Nasionál atu haree fila fali Lei númeru 33/2024, ne'ebé ko'alia kona-ba Estatutu Kombatente Libertasaun Nasionál, ho atensaun espesiál ba artigu 32, ne'ebé trata kona-ba orden Estadu ne'ebé atribui ba veteranu sira. Prezidente ne'e subliña tenke armoniza lei ne'e ho Dekretu Prezidensiál númeru 53/2006, ne'ebé kria Orden Loriku Asuwa'in, hanesan forma atu onra juventude Timor ne'ebé luta ba sakrifika moris ba libertasaun nasionál. Iha mós biban ida-ne'e, lori Komité 12 Novembru nia naran, hakarak husu ba Estadu, liuliu ba Parlamentu Nasionál, atu haree fila fali Lei númeru 33/2024, kona-ba Estatutu Kombatente da Libertasaun Nasionál, liuliu iha artigu 32, kona-ba orden Estadu nian ne'ebé atribui ba veteranu sira. Ami husu atu armoniza lei ne'e ho Dekretu Prezidente da Repúblika númeru 53/2006, ne'ebé mak iha ne'ebá sita katak iha orden ida mós naran Orden Loriku Asuwa'in. Orden Loriku Asuwa'in ne'e, ami akompaña katak iha lei kona-ba Estatutus Kombatentes Nasionál ne'e la temi iha ne'ebá, liuliu iha artigu 32. Ne'ebé ami husu ba Parlamentu, ba mós governu liuhusi Maclan, maun Gil Oan-Soro, atu tau atensaun liga ho Orden Loriku Asuwa'in ne'ebé mak fahe mai ami ka distribui mai ami iha tinan hirak liubá. Tanba nia baze legál, bazeia de'it maun boot Xanana Gusmão nia laran di'ak, tempu ne'ebá nu'udar Prezidente da Repúblika, iha 2006, hodi hasai de'it dekretu Prezidente da Repúblika ida, hodi fó onra ba loriku juventude asuwa'in sira hotu. Lei númeru 33/2024 regula rekoñesimentu direitu no benefísiu ba sira ne'ebé envolve iha luta libertasaun Timor-Leste. Artigu 32 estabelese orden Estadu ne'ebé atribui ba veteranu sira, inklui Orden Loriku Asuwa'in, ne'ebé simboliza korajen no sakrifísiu juventude. Objetivu prinsipál ne'e mak rekoñese kombatente sira, prezerva memória rezisténsia, valoriza ba korajen juventude loriku asuwa'in. Adriano Verdial, Agostinho da Costa, GMN.